Modimo wa Isiraele o re faladi Jehova Modimo Jehova Modimo o re faladitse lefifing la pele ditaba ka kae a re o khumamela kajeno re batho ke tseba o rapela maoto a kata kapa o mongali a lela Lesotho lefase la madi a re a sa tlaga yena Satane a totomela mokgotsi wa khutsa. Sione, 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 Sione re kopela Angaka angarivali lava lava ava Ntirho hinkwawo lowu nyiketa Reverend Elliot Khosa va hi khomela wona. Ku rhula ku va na hina. Hi la ku sungula ntirho se hi nga se sungula ntirho hi ta languta ka buku ya timhaka ta vaapostola 20 verse 25 to 27 yi ri kutani maswivo sweswi ndza swi tiva leswaku loko mi ri n'wina hinkwenu va lava ndzi fambeke ndzi vula ku fuma ka Xikwembu exikarhi ka n'wina, a ku na un'we la nga ta tlhela a vona mombo wa mina. Hikwalaho siku ra namuntlha ndzi tiyisa leswaku a ndzi na nandzu engatini ya n'wina hinkwenu, hikuva a ndzi tshikanga ku mi byela makungu hinkwawo ya Xikwembu. Laha hi hlayeke kona a ku vulavula muapostoli Pawulo, kambe namuntlha marito lama i marito lama ya vulaka hi mana wa hina. Kutani hikuva xipeyisi xi nga pfumeli ngopfu a hi nga ta khisama kambe ni ta kombela leswaku hi khongela hinkwerhu ka hina a hi khongeleni. Yisa vanhu ya va nyike matimba Xikwembu hi vito ra matimba ra Yesu so a hi family hi pfuneni hi kota ku va hi teka Hallelujah. Tlakulani la nkoka lexiya a ri le henhla. Ku ri ka xitiva ku na hina a hi tshamisekeni hi kota ku ri hi ya famba swin'we eka ntirho lowuwani wa ku heleketa kokwana wa hina, manani wa hina, hahani hi ku ya hi vuxaka lebyi mi nga hleleka haleno. Ni ta va ni karhi ni fambisa ntirho lowuwani a ri mina Richard Xilenge, ni huma ka huvo ya ministara wa Giyani na matlhelo ka kereke ya ZCC a kaya ni karhi ni huma ka Magomana. Ni pfumela ku ri hi ta ya fambisana kahle xikan'wekan'we. Ni ta ya kombela mfundhisi Khosa mi hi rhangela mahlweni ku pfula ntirho haleni atendeni. Hi na lemogo di ke tlabe ke tlhoka ke ke ya ibisa ke ya ibisa Jehova Modimo, Modimo Phela Modimo ya ke tshepa modisa Moti ya lisankalisi saka ikiena yaki Kamuhao Kamuhao wa ku na movha ya DYX yi pfale ndlela, va kombela me va pfuna va pfulela ndlela. Hi ta kombela mfundhisi Wilson Ngoveni va hi pfulela tirhi xikhongelo. Inkomu. Ku rhula ku va na n'wina. Nkarhi lowuya wa ku ri hi khisama hi khoma xikhongelo, ku rhula ku va na n'wina. Hikuva ni loko ni langutile ni kuma hi manyanile swinene. Swi nga endleka ku nga kumeki nkarhi wo kisama mi to korhamisa tinhamu ku rhula ku va na n'wina. A hi khongeleni. Enkomo Yehovha Tatani Xikwembu xa matimba hinkwawo eka wena ki nga henhla henhla hi kombela ka wena tatani i va wena i nghena ka xikarhi ka hina hi kota ku tiyisela hi tirha ntirho lowuwani hi nga chavi nchumu evitweni ra hosi ya hina Yesu mponisini amen. Ku rhula ka Xikwembu ku ve na yini? Hi khensile mfundhisi Ngoveni. Se sweswiwani hi ya teka item number 2, announcement of death, number 3, reading of obituary, and then ni ta yima futhi loko hi ya ka number 4. Ma ti tiva va ndyangu va lulamisele na n'wina leswaku i mani a nga ta teka item yihi, a teka item yihi. DJ, ni kombela risimu ra matimba nyana loko hi karhi hi kombela lava nga ta hi nyika announcement of death na reading of obituary. Xo sungula ni xeweta huvo ya ka ministara, ni xeweta vafundhisi va la kaya, ni xeweta vafundhisi va tikereke tin'wanyana, ni tlhela ni xeweta nakambe mani na mani lava mi nga kona haleni, maxaka, vanghana, vaakelana hinkwenu. Ni kombela ku ri ni nga swi tlhokovetseli swi nga ta ni endlisa xihoxo. Ni ri ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Mama Rita, kombela ku tiyisiwa. Hi fana na Job hi kombela hi kombela ku tiyisela hi kombela ku tiyisela hi kombela ku tiyisela hi fana na Yobo. Inkomu. Mina ni nga yima haleni ni Josephina, vo tala mi swi tivisa swona, sis Josephina, mhani Josephina, kambe namuntlha ni yime laha mahlweni ka n'wina ni ri mativula ya manana loyi hi nga hlangana ha yena. Manana loyi hi nga hlangana ha yena a ri mhani wa hina. U vile manana ku fana na manana van'wana na van'wana. A hlaseriwa hi mavabyi yo hambanahambana lama na van'wana vanhu ya va hlaselaka. Swin'wana swa mavabyi lama ya nga va hlasela a swi ri genetic hi ku va sunguriwe hi diabetic. Va hanye na diabetic liya vona ku fika nkarhi wa malembe ya va 2015 loko rin'wana ra timbambu ta vona ri phatluka. Endzhaku ka sweswo hi sungule ku vona swo ka swi nga tolovelekangi hi mhani. Hi alela timbilu ta hina na miehleketo ya hina ku swi amukela na ku swi pfumela. Kambe hikuva se a swi fikile a swi te kwala, a nga ri na lexi a hi ta xi hlawula, a hi boheka ku swi amukela. Mhani va vabyile swinene. Handle ka ku va va biwe hi diabetic, ehenhla ka diabetic ku tlhandlekela ni memory loss. Leswi va nge Alzheimer kumbe dementia vanhu va lava ri kwale madokodeleni a va hi byela swona hi leswi loko swi fika munhwini loko o ze a hlakala ku hlakala swona swi va ku ri injhini yaleyo munhu a ka ha ri na munhu byongo ku hava murhi lowu nga byi tshungulaka se mhani wa hina va tikume va ri ka xiyimo xexo lexi xi nga vangiwa hi mintshikelelo yo hambanahambana yo tala. Tanihi munhu, munhu wa hlangana na mintshikelelo na mintlhontlho, kambe yin'wana swi tikomba nga ku yi va tikela ku tlula mpimo. Uh, swi sungule ku tikomba ngopfungopfu loko hi 2014 December va heta ku lahla buti wa vona loyi a swi languteka va n'wi rhandza swinene vo mama na yena ku nga si hela six months hi ku landzela mukhalabye wa vona Se hi sungula ku vona ku hlanganana, munhu u pfa famba, a pfambala swimbalo, swi languta ndzhaku, swi pfa swi endla sweswiya. Hi kha hi ringeta hinkwaswo leswi a hi ta kota swona. A hi boheka minkarhi yin'wanyana ku ri u ri ntirhweni u fowuneriwa va ku byela ku mhani a hi va voni. Ni nyenga ntirhweni vuya ni famba switarata hi switarata ni famba ni lava mhani nhlikani xi lo hosi. Ni khensa tintswalo ta Xikwembu hi ku swi va endle hi nkarhi lowu kumbe vanhu va kha va hluvukaku va dyondzekaku va swi tivaka ku na swilo swa muxaka walowu ka loko vanhu va karhi va kula ni tshemba swi hi ndlela yaleyo va kha va lahleka va vuya hi kha hi ya henhla ni le hansi hi chika kambe nhlamulo a ku ri yin'we ntsena leswi a hi swi kuma madokodela a ku ri ku ri there is nothing we can do about this this is memory loss when the brain yini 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 swi ku yini yini yi hela matimba yin'wana ya mintshikelelo leyi yi nga ta ku ri mhani swilo swi nga olovi hambi va kha va tirhisa swihi na swilo leswi va swi tirhisa a ku ri ku tikuma va pfaleleriwe handle hi va ngati ya vona Ku ve na ku ka va nga twisisani na vamakwavo wa vona kun'wanyana va va dyelane timali ta bvinyabvinya mena. N'wina va hlantswayo, n'wina va xidzune xa tihomu ta nhlayisi, n'wina va ka rhemukakana na ku vulavula mi hundzuku mi hundzuka ku etlela. N'wina va ka songa rigogo ro tshambile loko ri omile ra hlava. Ni ri swi tiveni ku mhalamhala yi bile. Mi swi vonile malembe ya hundza mune munhu a nga vulavuli. Munhu a nga koti ku tidyisa, a nga koti ku yima a tlakuka hi yexe. A swi boha leswaku ndzima yi ta fanele ku boxa. Swi tiveni ku ri u fambile. Eka n'wina va muganga, n'wina a mi hanya na mhani la gangeni. N'wina a mi kombana xa vusiku na nhlikani. Ndzi swi tsundzuka kahle ku mi hetelele ku hanya na mhani four years back loko ni tata ni ta va teka ni ya tshama na vona laha ni tshamaka kona. Hi khensa ka n'wina mi nga kota ku ri loko mi swi twile ku ri mhani va va tshama le hluvula baji me ni tshamaka kona mi nga kota ku gogojela mi ta mi ta va kamba. A swi ndla ku hi tiya se namuntlha ndzi mi tivisa ximfumo ku ri sweswiya mi sala mi rindzisa swona muti lowuwani mi ri na ku tshemba ya ku kumbexani mhani yimisa va ta vuya mutini wa vona ni mi kombela ku mi tivisa ximfumo ku ri va nge he vuyi na khale. Eka n'wina va kereke kereke liya mhana va nghena yona ya ZCC ni kombela ku mi tivisa ximfumo ku ri swi endlekile la ndzeni ka muti lowu na n'wina na swi tiva ku ri a ku ri khale mi nga va voni mhani kambe ni khensa vafundhisi lava loko swi sungula swilo swa ha ri swinene ku nga si va na swipimelo a mi kota ku ta mi ta phetsela mali swileriso mi va endlela hinkwaswo leswi a mi fanele mi va endla leswaku va khongelela ko va ku ku khongelela a swi siveli ku rifu ri nga vi kona no va na ku tshemba ku ri loko a ri a swi endleka swikhongelo swa n'wina swi horise mali ka va n'wina va ka district ni kombela ku hetelela hi n'wina hambiloko ni tiva kereke le kun'wana a ni hlaya na n'wina ni kombela ku mi tivisa ximfumo ku ri mavabyi lamaya ni mi byela ku ya ni tsandzisa ku ta timithinini namuntlha ma fike makumu Loko mi ni vona ni nyamalala minkarhi yo tala vo tala a va ni fowunela va ni vutisa ku ri a kha ma ha vonaki kahle nkarhi wun'wani a ni ta fowuna ni nyika apology lexi a xi ni sivela xi ni nyikisa ti-apology to ka ti nga heli namuntlha ni tshemba ku ri se xi ni chuchile a ni nga koti ku huma ku na vanhu van'wana ni kombela ku ri ni nga tshami hansi ni nga vulangi xo vula hi vona ni kombela vanhu van'wani va four i vanharhu ni kombela sesi veronica sesi veronica mi kona la tana vanhu mufambisi wa ntirho be patient with me ni kombela mhani rhumisa ni kombela mhani makhuvela ni ti ku va kona na mhani makhuvela mi kona va ka steven ni kombela phoxiya phoxiya u kona la u kombela mi yima lava mi vona kahle tshinela so va ta mi vona kahle na vanhu va va fambisi kona vanhu lava va ri mune lavan'wani va na swikoropokoropo va pfukela na hi mugqivela hi va va endla ku ni kota ku pfuka ni ya ntirhweni va kota ku ni salela na mhani va nga ni hlayeleli to tala a swi tika ku hanya na munhu loyi a nga koteki ku ti dyisa a nga koteki ku ti hlambisa a nga koteki ku ti endlela nchumu mara lava hinkwavo lava a va kota ku swi yimela lava ni tshama kusuhi na vona le ni tshamaka kona a va ku loko xin'wana na xin'wana xi endleka hambi ni siye mutirhi a famba a fika huwelela va tlakuka va ta va ta lawula xiyimo mhani lavawani na lavan'wanyani vo va nga sungula na swona swa ha tika mhani va ha tshama va nga tshami hansi va tshama va kha va fambafamba left and right va nga si khiniwa hi tiphilisi na swin'wana na swin'wana kambe va swi yimela loyi n'wana loyi n'wi languteni swo ka swi nga endleki ku ri ni kombela ku mi n'wi bela mavoko na vuntsongo bya yena hambi n'wana wa 80 mani mani a ta ta tshamela mhani wa mina wa mukhegulu a kha a hlekiwa hi vanhwenyakuloni va ku ze a kuma ntirho walowo swi te yini a tiyisela a ku lava ku mhani mi ya ntirhweni va pambula swiphephani kun'wana ku ri fanele a kuma ntirho a nga teki a kuma xiphephani xi ku yesa heta xi cukumeta ku mhani ni vone ku ri swi nga ta ka swi nga endli ni vulavula hi yena i phoxiya lowani sweswi mhani va nga famba mavokweni a ya yena n'wina vanhu ku hava lexi ni nga ta mi khensa hi xona Okay, I salute you, my dear. You are so strong. Mufambisi wa ntirho, I don't want no. It was not my aim to be emotional, but the situation dictates. Thank you for giving me this opportunity. U loveriwile eka xa Mavunga hi 1963 hi Sira Mkhacani Daniel Rikhotso. Vukwati bya byi katekisiwile hi tintombhi tinharhu. Ndyangu lowu ndyangu lowu wa vona wu hanyile malembe yo hlaya le eXander le eJoni va ri karhi va tirha. Mukhalabye yena a xavisa ti-cartoon kasi vona kokwani Khumbulisa a va xavisa xinefu. Le Xander le a ku ri hava masimu a ku ri hava swikomu swo rima. Hi loko kokwani nsati va ku ri heyi mukhalabye a hi fambeni kaya hi ya continue na swilo swa hina swa masimu. Leswi hinkwaswo swi humelerile hi lembe ra 1974. Hi 1976 mfumo luwa wa Black Power wu tsutsumisile kokwani papa nuna wa kokwani wa mhani Khumbulisa ku ri va vuya hale kaya ku ri va khomisana timhaka ta masimu na timhaka ta mabindzu. Loko va ri hala kaya kokwani nsati mhani wa Khumbulisa va zamile ku ya ku ya dyondza Thomas na Sarah le ka xikolo xa Nhlekani. Leswi a swi yangi kule hi ku ri xikomu a ku ri mhamba eka vona. Hi lembe ra 1985 va khuvuriwile ekerekeni ya ZCC le Moria. A hi nga twi ro vupfa loko va heta ku khuvuriwa hi lembe leriya hi ku vona a va ku ri vona va khuvuriwe na va President Botha. Timhaka ta kereke na ta masimu ti ta ti xaxisiwile hi mavabyi lama nga sungula hi 2019. Bona, she survived by her 3 daughters, 6 grandchildren, and 10 great-great children. Etlela byiva bya n'wantenyani wena Nkovana, wena n'waphambati, wa Secheni, wa Phepha, wena wa xidzune xa tihomu ta hlayisa, wena wa ka Rhe mukakanana wu ku vulavula a wu nga hundzuki u hundzuka ku etlela. Wena wa ka songa ri wena wa ka songa riboko ri thambile loko hi omile ri liya hlapa hlatswayo. Xayi xayi telefoni. Sweswi hi nghena ka number 4 laha hi nga ta hi ya kuma rito hi vatukulu ku va na vana na vamakwavo. Mi ta siyerisana hi ndlela yeleyo hi karhi hi teka tinsimu la xikarhi. Ku na mhani van'wanyana va ti tlhava mi ri mhani mani ka msebyo swi Mama Maria Mama Rita ni ah ma swi faketela Mama Rita mi mi swi ndlisa sweswo. Se hi ta teka vatukulu vana na vamakwavo ni ta tlhela ni ya ni ya kombeta futhi maendlele loko hi ta ya ka 4.4. A hi tekeni risimu hi endlisa sweswo. Mayivana a yi khomanga nchumu, a yi khomanga nchumu, a yi rhwalanga nchumu, yi tisile xikhongelo ntsena. Mayivana a yi khomanga nchumu, a yi khomanga nchumu, a yi rhwalanga nchumu, yi tisile xikhongelo ntsena. A yi khomanga nchumu, a yi rhwalanga nchumu, yi tisile xikhongelo ntsena. Rhwalanga nchumu, yi tisile xikhongelo ntsena. Mina voice ya mina nga ri yi le henhla nyana musi. Ya zama. Ka mukhegula yimisa na mina ku zama yini. Pha yi huwelela kokwani lihe. Na mi xeweta hinkwerhu. Hina hi nga yi malani na sweswi hi nga ku xoteni nyana mi ta hi khomela nyana. Hi vatukulu va yimisa mawayi. Hina hi lo tela ku khensa ku va kokwani va hi hlayisile. Wa mi kota hi mi hi vona hi yimise sweswiwani i mavoko ya vona va tirhe ngopfu hey grasa hi va hlupha yo mara vona hayi va ri tiyisini voko ra vona lexi a ta vula xona ni ta ku ni khensa vona kahle kahle ka vutomi lebyi hi nga na byona hinkwabyo and a hina ntsena ni xopo a hina ntsena va kurise vo hlaya loko wo yima ni xo nga tlakuka hi tele ngopfu hikuva ku ri kokwana wa vo tala ivile a ku ri mhani hi khensa vutomi bya vona swinene na sweswi va nga famba mara ta tshama hi ri na vona hi ta hanya na vona masiku hinkwawo va nga ri kona na khensa. Se leswi n'wana n'wana la laniwa i yini i xivona lindi loko a wu ta sisa swi leswi ndzi rhandza ku xeweta vanhu hinkwavo lava nga ta haleni namuntlha hi minuku mina yo kokwana va hlupha mara ka mina nga ku voko ra vona ri tiyangi ku mina na futa na sweswi kanuku wa n'wi vona murini wini a nge humi le ndlwini leyi nga se fika sona murini mina ni swi tivi famba ku vitana ta dya nyana ka ka murini murini a wu ti ta dya kunene Nuko lindivu yini wo wi ta swi twa sweswi kha vulavula xivexa mina ni swi tivi ku ri a ni swi tivi ta vo twa loko vanhu va sungula ku lekelekelekelekeleke a hi nga dyi Josephina yena loko u nga n'wi fanelanga nge pfuka tina a n'wi beli call back phela ni ri pfumela ku rhumiwa ni bela Josephina call back ka Josephina kunene swi lo yini mara u ta ta rini ta hi vona Josephina ta pfuka mundzuku loko a huma ntirhweni a ta ta hi vona a ni xikolo xi huma hi ma 3 va ta tshama va tshama loko yi kuma 5 ji Josephina a nga la ku lela a ni swi tivi ku swi a nga na muti kasi Josephina a nga leli hleketa ku a nga na swakudya le mutini Nkhensini Eish, swa tika a swi olovi ni sure ka vanhu hinkwavo lava nga lawani mina ni nga vona ku tika a ku tikeriwi ka swilo hinkwaswo hi mina ni nga kona la kaya hi mina rikhotso wa kona loko va ku md va vula kahle kahle nde swa tika swi olovi ku tekeriwa loko ni nga ku vona hinkwako Eish, na marito na hava kahle kahle a ni to a hi riveze nkarhi hi tlhelela ndzhaku hi kota ku vona ku ri life a yi fambisa ku yini mara a swi olovi mara hi ta ya mahlweni na swona hi ku seketeriwa ka n'wina na khensa hi ku angarhela. Vusa n'wana. Vusa! Mara n'wana na Josephina loyi loyi mara. Vusa hi nga ti tani kela mati mara. Nkarhi walowo ni fika ntomeni wa ka Mavunda ni huma ni ya ku huweni. Ni vuya va tshama laha ta va kela mati va na milenge yi ri kwala mati ma ri kwala. Kokwani nsati va laha. Va ku mara mukhalabye loyi mara munhu i ta nghena. Dinero nje. Wa vona boss, i na ndlala loyi. I ta swi nyiki mara. Ka kokwani mara a mi va nyiki kunene na. Yena loyi. Ni nghena hala ndzeni ni koka mukhayi ni koka xixevo ni veka laha hansi hi tshama na mukhalabye hi ri hi dya. Mukhalabye va huma. Vusa. Swakudya swa mina na swi lava. Landza mhana wena kwale tlula bazi kumbe kwale maroro na dyondzisa kona va ya ta nyika mali ya mina yo xava mugayo wa mina. No kandziyisa mugayo lowu. Julio, ni vone Xikwembu through you. The past 4 years hasn't been easy. And hinkwenu hi nga yima la mahlweni hi ri Xikwembu a xi mi ngeteleli masiku ya ku hanya. N'wina, Malindi na Moki, hi vone Xikwembu through you. A swi nga ri easy. Hinkwenu hi nga lawa a hi kona. But you saw everything that was happening. Hi ri Xikwembu a xi mi ngeteleli masiku ya ku hanya. Leswi swin'wana boti ku busa a nga rivala ku vula i ku loko kokwana va vuya emasin'wini a va tshama laha xitupi lexiya xi nga laya ku nga na tafula. Loko vo za va ku va twa ndlala hinkwenu a hi tsutsuma hi ku ri after ndlala va ta ku swibya swi hlantswiwanga loko va ku swibya swi hlantswiwanga va ta ku yindlu a yi tliniwanga he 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 hinkwa loko i siya nkuku ndzeni ka ndyangu va ta ku byela ku nkuku lowu a wu fanele wu nga ri kona every day hi mhaka a va twa ku karhala mara all in all kokwana nsati va hi kurisile hina van'wana a hi swilo heyi mara kokwana nsati va hi kurisile vona na kokwana papa va kha va dya vuswa na tamatisi na munyu va hi kurisile all in all hi ri etlelani ku rhula kokwana kokwana nsati kokwana nsati wa hina hinkwenu hina we were all touched by you munhu un'wana na un'wana lawa i khumbekile i khumbiwile hi n'wina one way or another loko va fika va nghena ndhawini loko va nga basanga va tikhoma hi suti va monya va ku ye hey ende va nga ta dya swakudya loko ku nga basangi so that's why loko ri we all touched by her and hi khensa vutomi bya yena. Ah. Swin'wana swin'wana leswi nga ta swi nga swi ndlekela xikandza xa mina i mhani a ku ta ku nga monyi mina ku monya mhani so ni swa ku mi mi khopi ya mhani hambiloko ku ni fana na papa mara leswin'wana leswiya swo na swakudya swa thyaka i me mhani se ya ne a byi ve bya n'wantenyani mhani a ti basi nghani ka gogo u mi ta ka gogo vanhu mara mina sometimes a va vulavula Xizulu loko nghena laha ka ku bela Xizulu xin'wana va ku hi lexi vona nuna wa vona va vulavula xona loko va ri le Alexandra mi ya hi rungulela vakokwani mi rungula na papa ri hi pelela hi lo ri n'wi ana a hi swi vona ku ri kongoma etintshaveni hi nga vula yini n'wankovani wa tihomu ta nhlayiso. Evele u yi an'wisile ni meno yi boxile mhani. Hi ni vutihlamuleri namuntlha. Loko ku ri vutomi u byi lerile n'wahlantswayo. Hi swi vonile hi tlhela hi swi amukela. A ho i mavabyi u ta hola ka kambe yo a ya tele ku teka nhloko. E muti wa n'wina mhani wu lo sala erivaleni. Loko ma ha ngwirima mi ngwirima mi hi rimela mi ya masin'wini hi milenge ya n'wina. Laha kaya a ku ri mphesamphesa. A va nghena va huma hi ku twa risema ni ku nyuka ka mbambani lowo vula hi papa. Rona ra kongoma etintshaveni u nyenya u nyenya ni hi tinhongani. Hi nga ha vuli swa ku landzula ni hi va ngati ya wena lava u nga tswariwa na vona. A na vuxaka a byi na nxavo mhani. A hi ta byi xava njhani? A ko va cuma muni xo tshama emilon'weni ya timbheveke. Loko inge a hi swi tivile n'wamhani a va a hi ta va hi hakerile hi ponisa vutomi. A va boxeka hi twa ku ri hi ta pona na hina hikuva hi swi tivi ku ri swi ta ndlisa ku yini mhani kusuka sweswi. A va sale va giya hi milenge ehansi. A va khali va ba ni swivuvutani hikuva Esira u ri akile mhani. Ka ku levete u ta aka u aka. A hi ta ku yini mntaka gogo a ho fane ku kula hi tsimba mikhamo yi tiya. A ne a mi vurile leswaku loko xifambana xi ku nthi hi boha miceka yi tiya. Hambi hi nga bya nkalanga hi ta wu bela mani mani ka vulavela ra manana i rin'we. Famba kahle mhakhi wa murimi. Loko ku ri ke laha mi yaka kona munhu wa tekiwa ra vumbirhi mi tlhela mi langa papa nakambe. Swa ku mi rhandze papa hi swi vonile. Hikokwalaho namuntlha mi huma mi langute henhla la mutini wa papa. A ya ri kona makhukhuri ya misava leyi. Magandlati a ndza ha vuli. A wu ta chavela kwihi n'wankovani wa tihomu ta nhlayiso hi ku le ka rikwavo nanga a yo twala risema ra n'hwari. Ma ni vula mhana Murimi hi nkhensa ku kurisiwa. Mi hi kurisile mi hi kurisela ehansi ka ntshikelelo wa vukati mi komba la ku hisaka n'wankovani. A ndzi ku ndzi mi akela ko veka rimbambu. Evo u ta biwa hi mani nkulungwana wa kona? Hi ku mi lo khatsa mi kongoma eka rikwavo. Xana mi ta ri komba mani erhumbi leri mi ni siyaka eka rona? Mani ni twa ku vava. Mo hi siya eka hi ku xanuha xanuha hi nga tamelangi nchumu ke? Tanihi leswi a mi tolovele ku hi hlekisa mi vula swona. Mawaku ku hanyeriwa i vukosi. Ku tswariwa ni vasesi vanharhu vo tala. A ndzi to swi yini ku na timba ndzi hava sesi n'wana mhani. Hi ba mandla hi vuyelela leswi mi hi endleleke swona. Ku yi hlayisela mhani swi kha swi nga olovi a hi swa matalo. Mi ku vana va mhani fambani mi ya handza emhani ni ta sala na vona. A hi nga swi tsundzuki na leswaku hi tisiye ku tika endleni ka yindlu. Onge Xikwembu xi nga mi katekisa leswi mi swi khomaka swi hundzuka nsuku. Inkomu n'wana mutswari. Sesi patroni, sesi Lindi. Himpela nomo a wu taleriwi hi nambu. A ni fane mi vhuruvhaya ni ku sesi va karhele a hi cincaneni hi mavhiki kambe loko swi fika eka mina do ndzi khensa ku tiyiseriwa. Hulu va ka Makhuvele a ni nga va vonanga. Loko hulu va ka Makhuvele va ta la kaya mhani va nga la no vona ntirho. Mara loko hulu va fika mhani va twa va va tsakela va kombeleriwa na muholo n'hweti yi nge se hela ku ri munhu loyi i lava ku hola. Khalimamba hulu loko ku ri ka va kona kombela mi ni fikisela marito lama ku ri ni ri khalimamba. Hulu rhumi ni swa ku leyi ya sentence mo va rhumi rikhotso hi ku a mi landzela mhani tiphilisi na hi tini nyango wa le tliliniki ku ri wu nghena hi kwini mara mhani a mina va dya tiphilisi masiku hinkwawo inkomu hulu xinesana sesiphoxi u kokele mhani ku ya fika emakumu yo mbilu ya wena yi chava wa ha ri ntsongo kambe shem u khomela ku hisaka na khensa sesiphoxi na hinkwavo lava a va pfuxela mhani ndzi ri ku dya hi ku engeta u tshumburile n'wankovani wa tihomu ta nhlayiso wena wu vulavula u nga hundzuluki u hundzuluka ku tlela kambe lebyi vurhongo a byi vi bya n'watenyani wisani ku rhula mhani wa hina mi ta ka gogo loko ku ri mikhwamo hina hi tsimbile inkomu Seven. Seven eight. Manje uke va kwini seven eight. Seven. N'wana mhani. He, ni ta ku swini n'wana mhani. Aretse n'wana mhani, i xivundza xa dlaya n'wana mhani. Mhani Khubani va lava na mhani wa Ximaki. Va karhi va vulavula na Seveni. Ta ku ku rhula hinkwenu vakhandziyi va nhlonge laha nga yima lani i July Makhuvele ku yima ka mina laniwani ni yimisa hi leswi lani hi le kaya vanhu la ni nga yima na vona lava i vana va mhani na baba mhani wa baba wa mina na mhani wa baba ri kona i vamakwavo se lexi ni nga yimela xona ni na ku ndlulanyana aka mhani lava nga tlhela laya loko wa ni vona a va ku July ni ku mhani va ku i vulavuli bana ta yi kota mina na ni ku i yini mhani va ku tani ta ni boxela mali ni ku mhani na ta lava ku sungula a ni swi tiva swa ku ni ta boxa ni ma boxa kwihi va ku hatlisa sweswi fambi ya teka swilo swo swo lava na lava ni suka ni ya kaya ni ya teka swilo leswi ni lavaka hi swona ni fika ni vitana sesilinda ni ku tana mi ta yima ni sungula le ni lava ni ya le ni lava ni ya ni ku sese a ku na nchumu mara a hi ni ni ya ni ya sungula le khone liya le ni ya le ni huma la sorry ni famba hi patu ni lava ni ya le ni ma kuma le layinini liya ya tsamakanya nkova ya yale ni ta ka mhani ku mhani ni ma kumile ya koho va ku wena July loko wo ya kona ya nga ri kona ni ta ku nyisa ni ku mhani ya kona va ku okay tana na lori yale ya wena leyi ta boxa ni fonela tiraka yi ta ni fika ni yi komba ni ku boxa ni ni karhi ni vuya va ti pfalele ndlwini mhani ni karhi ni vuya ni ta laha ka mhani ni ku mhani heta makumu mi ta phokotela sweswi va ku ere ni ta phokotela ta phokotela ta phokotela nkarhi mu ni ku mi ta phokotela sweswi yi ba mali ni ta ni karhi ni ku ni karhi ni phokotela ni ku mhani phokotelani mati ya kumekile va sungula ku huma hi langusa mati lama va ma vona se va sungula ku tsala se va ku ka mina right road vito ra July ri nga ha tshuki. Va ni nyika vito ra Phokotela. Ni lava ku byela kokwani Dora va ka kokwani Makhensa Rixini. Hi ku hi vona right through va nga kokwani Phokotela. Sweswiwani mukhegula luya hi ku wa famba ra July a ri fi i Phokotela ma ri vona muti ku hi mi Phokotela ne mi ri vona kahle ne a ri tshupi ra mahlweni ri huma laha ka mukhegula luya right ni hetini hi mhani se ni ta ka vasesi wa mina se Josephine sesi Lindi sesi Maureen mi ni ndlele xitori mara mi ni ndlele xitori xin'wana lexi ni nga ta ka ni nga xi rivali a ni ti tshama ni swi vona leswi mi nga swi endla aka mhani lava nga tlela laha mhani a vo lo teka hi ku hlupheka mhani va teke hi nkarhi wa vona a wu fikini a ku nga tshami munhu la muti lowu hinkwenu a mi tshama le ka sesi ene un'wana na un'wana o ngo tlela endlwini ya yena a mi tshike mibedi ya n'wina mativa mibedi ya n'wina ya manyunyu ya kahle un'wana a ndlela xiponci laya un'wana a ndlela xiponci laya un'wana a ndlela xiponci la mhana a tshame laha mi tlela na mhana ndlwini ni ku mi endla yini na va ku ku hava ndlela yin'wanyana se um sesi marita timiyeleleni kwalaho Ni nge vana va mhani loko mi kota ku timiyelela muongola mutswari wa n'wina ni mi bela mavoko mavoko na maba kwalano ni mi bela mavoko a munhu a ni swi vona a mpfumulova 5 days lexi vo n'wana mhana ni ya ntirhweni ni ku ongole ka mhani ene ni swi vona swa ku no va ta mi amukela swilo leswiwani ka ha ri 5 days mhani loko a sungula ku tlhaveka mi swi amukela mi swi teka mi swi veka mavokweni ya n'wina se ni nge tani vana va mhani nge na mu khensa kasi wani la ku mi khensa xikarhi ka ntshungu lowuwani ni mi khensisa leswi mi nga ndlisa swona inkomu. Ku rhula ka Xikwembu ku ve na hina. Hi ya mahlweni na program. Hi swi twile ku na Josephine a nga fambi loko a ri hava swakudya le a lava ku za va humesa swakudya va kota ku alela. Hi ya ka number 4.4 vinyi va nhloko ku ta landza vanghana ku landza vaakelani ivi na va ndyangu. Tisani sweswo hi ku siyerisana. Ni ta kombela hi ku tsongahata laha mi ta ku mi hlayile mi vulavula hinkwenu tlhogomelani mhaka ya karhi mi ku ge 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 mi karhi mi nyiketana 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 hi ndlela yeleyo. A yeni vinyi va nhloko vanghana vaakelani na va ndyangu tanani. Petinyana laya 4.3 vamakwavo a va ti vamakwavo hi vhela hi longolokisa sweswiyani ka mi hlayisa yi swona tana. Inkomo xo sungula ni xeweta vayoweri hinkwenu ka n'wina lava mi nga kota ku ta fika laha mutini wa ka Rikhotso. La nga yima la i n'wamahwayi i n'waphambati lava nga tlela i sesi se n'wina va n'wamahwayi tihosi ta mufi tindzisani ta mufi swi tiveni namuntlha ku sesi va fambile a hi nga ha va voni mara hi ta va tsundzuka hi ta va ehleketa hi ta va khumbula sesi loko ni tili laha va nga si khoma hi mavabyi a hi fiki hi tshama hi bula swinene na loko se va sungule hi mavabyi ni tili hi fika ni swi vona ku hayi a ka ha ri swona leswiya la kaya va na vatukulu a va ri na vatirhi loko va tshamile va ku dayi na n'wana mhani siku rin'wana loko ni ta ni ta ku humelele loko va ku nikeli loko ni nghena va ku yo n'wana mhani dayino mi tirhi mhani makhuvele va hume hi ku tsutsuma ndlwini va ku mi la ku vona dayina loyi va tshamaka va ka va n'wi huwelela na xitukulwana xa vona xi tili xi ku ha mi ni te ni la ku vona dayini kasi n'wina va tshama va ka va mu huwelela masiku hinkwawo kokwani va tshama va va ku dayina n'wana mhani kasi va vula n'wina ni ku hi mina mhani makhuvele loko va vula sweswo va ku heyi a ri peli va nga tsundzukangi dayini ni ku na mina swi tano loko ni ri le kaya le i sesi va ka rikhomo vana va me va ze va ni vutisa ku ka mhanini kasi ka mawayi mo va vambirhike hi ku loko mi tshamile i sesi va ka rikhotso i sesi va ka rikhotso a ku na van'wanyana mi nga va hleketaka na ni ku sesi n'wana mhani lava ya vele mbilu ya mina hambi mi lo beburiwa mi ri matwinsi mi ri vanharhu kumbe mi ri vambirhi a ka wona matwinsi lamaya ku ta huma rin'we sesi na mi rhandza n'wana mhani a ni nga mi rivali ene ni nga ha hlangana na n'wina ta mi hleketa hi masiku hinkwawo kokwani a ni nga vuli ku kokwani i mani a ka vana va sesi va kona kokwani leswi mi nga swi endla ni swi vonile ku himpela mikokwani mi tirhe ntirho lowukulukumba swinene hi ku na kwale ni vuye ni ta kwale vamakwenu va karhi va vula sesi sesi a ni twangi va vulavula swilo swo biha hi n'wina tinambara leti ni nga na tona na tinambara ta linda ni tshama ni karhi ni foyini ku loko ni ta a ni fika ni a ni tlela ku ta kalakala va karhi va ku munhu a nga rileriwi a ha hanyi se ni nge n'wankovani etlelani hi ku rhula kombela mawanya ni hlayela nyana xivongo kumbe ni hlayelela sesi a ta famba hi ku rhula okay ni nge vuli vito ra mina ma ni tiva hi mina soli um mahwayi um a ni va ni kombele ku ri ni hundzisa leswi um ku ri wena makwerhu etlela hi ku rhula famba kahle ya va rungula va mhani zondeka va va sesi khubani va mhani n'wazukwa va n'wa phahlela va n'wa bokisi va n'wa mdun'wazi va n'wa msasambele va n'wa mangolele na wena nkanyezi wena u nga aka muti wa ka mahwayi wena nkanyezi wena n'wamasangu ya va rungula u nga rivali mafemani finiyasi na jwanisi i hi rungulela na phambati na seceni na xiyamuti na tomu na phepha ka mahwayi zonyathela famba kahle xigwayi xa nkovana famba kahle wena n'wankovana famba kahle wena wa xidzina xa tihomu xa hlayisi wena wa ka inkomo zivele emfuleni Ah, rie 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 mi nga hlamali loko ni ba nkulungwane enkosini a ndzi lo tsaka kambe hi ta ku yini xivongo xi vula tano Ah, rie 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 ndzi ri swi amukeleni Ndza swi tiva a swi olovi. Ndzi mi siye na butsa ra swivutiso, mara tinhlamulo mi ya ti kuma kwini ke? Ku hava laha mi nga ta ti kuma kona. Ndzi ri etlela hi ku rhula wena N'wankovani. Wa phambati wa secheni wa phepha ra xigwayi xa n'wanati wa nkovani wa xitsuri xa tihomu ta nhlayisi. Va ku va khale a va hlayisi, va ku vona loko va hundzuluka a va endli so. Va hundzuluka ku etlela. Va ka ri mikakanana vadyi va makhongoloti ndzi ri amukelani amukelani swi suka etimbilwini ta n'wina hi ku mi nge he pfuki mi ndzi vonini hambi ndzhuti wa mina mi nge wu voni lomu a ndzi tshama kona mi ku xemi hi luya leya a nga ha ri kona mara swifaniso emihleketweni ya n'wina swi ta va kona ku ri a tshama leyani mara i kwini namuntlha a nga ha ri kona yindlu ya yena ya makumu yi akiwile hambi nguvu ya vutomi yi pfariwile gede liya a hamba a kandziya kona loko a huma a swi nge hengeti namuntlha i ta huma hi movha a nge kandziyi leya kambe hi ta ku yini a swi olovi siku ri fambi ri fikile nguvu ya vutomi yi pfarile yi gimetile vonani makondlo ma fukute vutomi lebyiya hambi swindodzi byi henhla vutomi lebyiya kambe hi ta ku yini siku ra makumu ri fikile etlela hi ku rhula wena xikwembu xa n'wanati wa phambati hi ta ku tsundzuka hi hi masiku ni minkarhi inkomu taku ku rhula vakhandziyi va nhlonge hinkwerhu n'wina mi taku mo mavhule na le kusuhi laha nga yima lawani hi mina mawani vo tala va ni vitana mavito yo tala yalama mi vitanaka hi wona hi hi mina yaleyo Daniel um sweswiwani eka nkarhi wo tani hi ku yimela va ndyangu va ka Mawaya leswi swi nga kona ta vula leswaku hina vinyi va nhloko hinkwaswo hi swi twile leswi swa swi humelela emutini wa ka Rikhotso na mavabyi hi ma twili and xin'wana xa kona loko va fana mhita i papa i mhani a va zanga a malembe ya lamaya hi va vona va vuyile kaya aka Mawaya ku ta tshamiwa ku tengiwa ta ka rikotso ta ka Mawaya sweswo le n'wanema hikuva mina ku ri mina va ri kurisile se ni ta vula leswi n'wina va ka secheni n'wina va ka bejisa va kokwani jojo na n'wina vanhu va kona n'wina va ka natana na n'wina va ka hlayiseka vanhu va kona va ka jogombi vanhu va tona va ka ngoveni lava va nga secheni hinkwavo vanhu va vona lava nga tlela laya na n'wina va va ka mavona vanhu va kona mi swi tiva leswaku nhloko ya hi n'wina a nga yimisa mawayi a va ha ri kona mi tshama mi karhi mi swi tiva leswi sweswi swi nga kona hikuva ku vutomi byi ya mahlweni hi vona ku hlekisa ku yini ina swa humelela swi humelela ka swikhotso ntsena se ku fanisa na loko ku ri mina ni nga dele ingaku se mina ni nga ni nga deep etikaka ta vula sweswi ku ri a na twisisi ku ta swi va njhani ka muti lowa ka hina ta vula swin'wana leswiwani se na huma gereni a ni pfula ku hina vini va nhloko a swi amukela impela lava ya hava vona um mina minkarhi yo tala ehani papa a ni tshembele ka vona loko ni ta lawani na nghena laha wena daniel wena dan wena dan se i dakwile ni vani a ni dakwanga i lava yo mali i lava yo mali a ni na mali mina eyi ha kwala ni ti tshama na vona ene va ni va ni khutaze ngopfu hani nene ngopfu xin'wana na xin'wana ni tshembele vona ku nga leswi hala a ka ndyangu wa kona a ka ha ri na munhu hi mina a ni tshembele ka vona a ni loko na munhu loko munhu a karhi a vabya a nga vulavuli ku ri na swi ho fiki tshama vulavula hi ku rhandza kwala swa huma la mbilu swa ku hava la ni nga tshembela kona ni hleketa siku rin'wana loko se ni karhi ni tile kwala loko tata humeleketa va tshame laya se ni bohe beji yaleyo mona ni nga yi beha va ri le nkosi wu ri hani nga ko va na nkosi va ku a n'wana boti huma yi ri kwini ni ku ha sweswi mi swi vonisaka swona hi ku minkarhi yo tala loko ni ta lawani a ni lava mali yo xava byala ni lava mali hambi a yi huma yi karhi va karhi va rhuketela ku nga sweswi a hi tivi ku ri ta rhuketela hi mani a ku na swo tala swi nga swi vulavulaka a yi amukeleni mawayi va tlatshwayi va ka songa ri gogo ri tshambile loko ri omile a hi ri koti muhlovo wa kona. A ku na swo tala leswi nga swi vulaka hi ku na nkarhi se wa famba. Leswi nga kona lava mawaya a ni mi kona lava va vona lava vatukulu lava va ti vulavulela va ndla hinkwaswo and a va tshama va vatukulu lawani loko va tilile hikuva va tshama va karhi va hi malume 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 a va zanga va ta hi karhata le kaya na hina hi nga ha ti hi ta va karhata ni ku nawu wa le kaya kokwani vambati va ku vana va mina a ni lava kulela kwini emitini lava le mitini lava nga va pfumeleli wa tshama masiku mambirhi pfuxek va mbala ka ka n'wina mi ta onhela vana va mina lani hi leswi kokwana va nga dyondzisa swona hi marito yalama hi ku yimela nhloko inkomu. Jesu Morena, hlomohele pelo. Ame ke hloka Jesu Morena, hlomohele pelo. A hi yeni mahlweni a ni teri a hi tiseni sweswo ta ndzhaku ka vamakwavo vinyi va nhloko vaakelani. Hayi, mina no twa ni lahlekeriwile hi ku loko va ku ri ti minghana a ni ngo va minghana a ni ni maseve ka vona hi ku boti i tekela mutini wa ka rikhosa mara hi ku vona leswi a hi hanyisa swona va swi teka nga ko va munghana ni ta ku rhula manje ni sweswi ni ri sevi fambani hi ku rhula fambani hi ku rhula maseve ku hava lexi hi nga ta hi nga ta endla xona mara ni ri vana va mina salani mi swi tiva ku ri sevi a hi hanya na vona kubi a hi hanya na yena mi nga tshuki hambileswi a va ri le kule hi tikarhatile hi ya kona ni ta ku rhuma hi ku a hi ri na vutomi lebyinene futhi loko no va ku hlaya ku hlaya swona a hi na ku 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 va ku xirimo lexi a hi va hi rima swin'we hi hi tlhakula swin'we hi tshovola hi tshovela swin'we ku va ku ri ku nga ri na mhaka mi kuma mavele yo mo laha ndyangu ku tlhela ku khomuzeriwa ku ndliwa mihlolo hinkwayo ni ta ku rhula se a ni na marito yo tala ni ri maseve fambani hi ku rhula hambiloko ni ni ri lawani ti ri leswi minghana i minghana hi ku vhele va tsale swona mara ni maseve na vana lava swi tiva ku ri i sesi wa hina va tekiwe hi buti wa vona ni ta ku rhula. Vaakelani. Ndza mi losa hinkwenu. Ndzi ndzi rhume hi kokwana ku hundzisa xiphemu lexi. N'wana mhani u ndzi siyile ndzi nga ehleketanga. Ina u vabyile kambe a ndzi navela leswaku u hola hi ta tlhelela ekerekeni hi ta hleka ku fana na khale. Mi ndzi siye evusiwaneni n'wana mhani. A hi nga ri vamakhelwani vo lahlana kambe vo kombana ndlela. Loko mi ku mhani, mhani Kubi, ndzi ku n'wana mhani. A swi herile, a swi herile. Mi ku a hi basi a hi basiseni tibuku hi nga hi nga ta hluphe hi nga ta hluphekisa vana. Impela ti basile na tindlela a ti a a ti basi. Famba hi ku rhula n'wana mhani ku fikela hi hlangana eka tlhelo rin'wana ra misava. Ndza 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 ha mi rhandza n'wana mhani. Inkomu. DJ ni kombela risimu nyana. Ndza famba vananga ndzi nge fambi na n'wi ndza famba vananga ndzi nge fambi na n'wi kwayere ya mina ndzi nge fambi na n'wi mi ta sala na moya wo kwetsi Na famba vana va mina ni nge fambi na vo vana va mina ni nge fambi na vo vana va mina ni nge fambi na vona va ta sala. Hina hi va ka haleluya. Eh, mina a ni swi tivi leswaku ni ta sungula kwihi hi mhani yimisa lawani a hi nga ri vamakhelwani a ku va miti mimbirhi mara yi ri na swivongo swo hambana mara wu ri muti wun'we mina ni kulele ka rikhotsa. Josephine a kulela ka Nkanyana. Ndisani ya mina Thomas. Vanhu va swi tiva ku nga ri na n'wana wa mfana laha muti lowu. A nga va a te muti lowuwani a ri na 6 years. A famba na papa Rikhotso. Mhani yimisa va nga pfuli na noma va nga vuli nchumu. Loko xi vuya va ta xi vutisa ku xi dyile na. Va xi heleketa xi vuya kaya. A ku ri na rhandavula leyi a yi ri laha. I muti lowu a wu nga sungula ku va na TV laha gangeni. A ku voniwa bola kwala. Mhani yimisa va nga lavi thyaka. Mara a hi ta hi khalana ku nga hlambiwi. Hi fiki hi nghena rhandavuleni ku ndlaleriwe metse. A ni twangi na siku na rin'we va ku tlhelani milenge yi ndlise ku yini kumbe njhani. Loko ku ri mina vanhu vo tala va nga va ndlhine khale. Mukhegula lava is my legacy. Hi ku miyela ka vona swilo a swi vulavuriwi swi tshama la. Swi ni endla ku ri na mina ni kula ni kha ni dyondza swona. Na mhana va va te tano. Ivi ni ya kuma ku rhuleriwa kona a Venda. Ni teke legacy ya mukhegula lavaya. Ku miyela swa lamulela. Hambi swi vava, that's why situation yi va fikise laha va nga kona. Mara mina ni khongela Xikwembu ku yi nga ni fikisi yi ni tshamisa mutini wa mina. Mina ni fambele hi nuna wa mina ni nga va ni ri na 5 years. Mara hi legacy ya mukhegulu lava ni tshamile vanhu va ni vona ni kha ni xavisa loko ku 6 ni ya Venda a ni tleli la hi legacy ya mukhegulu lavaya. Ni hleketa minkarhi yin'wana a ni a va a va tshama ngopfu na mhani va vulavula hi dirata ku nga ri na loyi a sukaka kule a ta lawani mara va vulavula hi tidirata va ku heyi mhani Francina ma swi tiva ku vanhwanyakuloni va huma ka mambana tibara yena ho xaveriwa kunene ku vuriwa mugayo a va swi navela ku rhwala bara a ni a va tonga mhani misa a va tonga swi tlhe swi ndliwa bara ku vanhwanyakuloni va vuya hi bara hina ho xaveriwa mara swi ta hela a hi miyeleni na va misa a ni nga swi koti ku ya emahlweni ka vona hikuva a ni twa ku vava hikuva a ni tiva ku ri munhu loyi a vulavula mara a nga rhasi. Siku rin'wana ri Venda ni kuma foni va ku ka ni riel ni ku xewe swa ku i vulavula na mani ku ni vulavula na mani yimisa va ku ni vone Evelina ambele two piece ya Josephine. A va nga swi tivi mhani yimisa ku swimbalo swa Josephine swi le ka hina swimbalo swa mina swi le ka swihaleni. Ni nga va hlamula nchumu tata tata ni ta teka ni yi vuyisa loko ni ta. Ivi ni hlamusela mhana ku ah loko ni hlamusela Josephine ku a va tshiki va te tani va ndla swona. Leswi hi nga sala hi va xilo xin'we ku fikela loko ku sala papa aka hina haleni ku sala vona. Ivi ni swi discover ku papa a va ri gadi ya la muti lowu. Se Josephine gadi ya ka Rikhotso mina wena i gadi ya ka Nkanyana. A hi yi mahlweni hi lwisa sweswiya. Ku na ku tika lomu nga ta hlangana kona loko mi sale mi ri 3. Mara mina ni mi siya na va ku ri First Chronicles verse 1. First Chronicles aka 1 ni nga hlaya verse 4. Laha ka marito lama mana ya Betsa va nga twa pain. Va thya n'wana wa vona vito va ku i pain ya Betsa. Mara ya Betsa i cince yini xiyimo lexiya a byela Xikwembu a ku Xikwembu xa mina ni bless bless me o Lord enlarge my territory. Mi nga pfumeli ku vavisa vanhu van'wanyana, mi nga pfumeli ku vavisiwa, Xikwembu xi ta mi katekisa. Loko mi twa mi hlangana na swiganga vitanani Xikwembu vana va va mhani. Muxe i swi voni ku i le ka stand still na n'wina sweswi mi le ka stand still. Xikwembu xi vitaneni mi xi vitana lexi va nga xi tirhela na wena Josephine nga xi tirhela vutomi bya wena hinkwabyo fikela sweswi. A xi kombi vumunhu bya vona xi mi rhanga mahlweni ku fana na Muxe loko a va vitanile xi ri va rhanga va Israel loko va ya kwihi va ya Kanana. Mi nga tshiki ku xi vitana loko mi hlangana na ku twa ku vava, Xikwembu xi ta rhumela mipfi. Xi ta va tirha valala va n'wina. Khomanani vana va mhani. I'm here for you. Ma swi ta ku nsesi wa n'wina. Laya ku na mikateko. La ku na Maureen. Joshua i le ndzungeni. I nga pfumeli ku i heta vhiki i nga tangi ta cheka muti wa ka Rikhotso. Laya i lo boda le a kaya hi la. Ni tlhela ni ngeta futhi. I nga pfumeli ku heta vhiki i nga tangi ta cheka muti wa wa mhani yimisa na papa Rikhotso. Ivi ya xikolweni ri perile tata jika. Wa ni vona mina ni huma ni ri Venda. 2 days exikarhi ka vhiki ni va ni ri laya. Mi ni twile musi. Na khensa. Ni khensile eka mufambisi wa ntirho ku nyikiwa nkarhinyana lowu wo ta yima haleni mahlweni ni mina loyi ni nga yima haleno ni tele ku ta yimela ndyangu wa ka Rikhotso ni ni ri nyikiwa Rikhotso ni yima ni xeweta hosi Nkanyani lava hi nga na vona la xikarhi a ni tivi ni va xeweta hi tikepisi timbirhi tanihi hosi ya hina tlhelo tanihi mukon'wana la ndyangwini ni nga ha vuli liya ya vakokwani ku hala tlhelo i kokwana tlhela ni xeweta eka huvo ya vaministara kusuka eka vurhangeri bya hina bya Giyani na matlhelo xeweta huvo ya majaha kusuka a Giyani ni nga rivali DPTT na xikan'we na vafundhisi va kereke ya hina va laha kaya maxaka va mahwayi n'wina va maseve wa hina laha ndyangwini hi nga mi rivali na n'wina tanihiloko ni vurile leswaku ni xeweta hi swiyenge sweswo hinkwaswo a ni tsakeli ku rivala vinyi va ndyangu lava va nga vona va nga ni rhuma haleno va mabarule vona va nkondzo lowukulu va ta nyanga va ngqeche lava ku hisa nhova hi ndlela bya se byi ri karhi byi tsakama na n'wina na milosa hina hi ri ndyangu wa ka Rikhotso hi amukerile xiyimo lexi hi nga hlangana na xona leswi hi nga swi vona swa mavabyele ya mhani hi hlangane na swona hi langutisana na swona hi swi vona leswaku mhani i munhu wa ku tiyisela va lwile va lwela vutomi hi tindlela to hambana kambe swi fike laha namuntlha swi nga fika kona hikokwalaho hi nge hi ri va Rikhotso ha amukela xiyimo lexi hi nga hlangana na xona namuntlha haleno mhani laha ndyangwini a va nga ri munhu ntsena va hi dyondzise swo tala hina lava hi nga vana laha ndyangwini va hi dyondzisile ku tiyimela ku fika laha hi nga fika kona namuntlha hina va ndyangu wa ka Rikhotso va hi dyondzisile ndlela ya mabindzu vo tala ha swi tiva ku ri muti lowu hi vulavulaka hi wona lowu wa ka xa Mavunga a wu ri endzeni ka timhaka ta mabindzu loko ni ku wa ka xa Mavunga n'wina va Rikhotso mi ta tsundzuka kumbe ni mi tsundzuxa swintsongo leswaku xa Mavunga loyi hi luya wa makwavu wa Mfaza wa makwavu wa Xiwatawatani. A va tswariwe va ri mune ku ri Mfaza, xa Mavunga, Xiwatawatana na N'waxibvumeli. Mina loyi ni nga yima haleni ni xihluke xa Mfaza, makwavo wa xa Mavunga. So la ka xa Mavunga a ku ri mutini wa mabindzu. Va hi dyondzise swo tala mayelana na ku tiyimela eka swa mabindzu. Va hi dyondzisile mhani timhaka ta kereke. That is why hi kota no yima mahlweni ka n'wina hi nga ninginiki. Hi dyondzisiwile hi vona ka timhaka ta kereke. Va hi dyondzise ku hanya na vanhu. Mhani a va swi kota ku hanya na vanhu. Mhani a va wu rhangerile muti wa ka Rikhotso. Kahlekahle sweswi hi vulavulaka ho tiya hikokwalaho ka tintswalo ta Xikwembu. Hikuva loko va ri va mhani laha ndyangwini wa ka Rikhotso va herile. Hi nga va hi lo salanyana ku va hi gungundza kambe mhani lava hi nga hlangana hi vona la a va khome mukwana hi le vukarini va kota ku yimela timhaka ta ndyangu wa ka Rikhotso hi tindlela hinkwato. Mhani va hi dyondzisile na timhaka ta xikolo. That is why la ndyangwini ngopfungopfu lowu nga wa mombo wa vona sesi Sayina va dyondzile xikolo ivile a ni na tingana ku vula ku ri na lava tirhaka kona i manager. Sesi Lindi va dyondzile na vona va swi kota ku tiyimela va tirha. Sesi Morini na yena swi hi ndlela yaleyo. That is why hi vula leswaku a va wu khomile mukwana hi le vukarini va yimela timhaka ta ndyangu wa vona, ndyangu wa Mkhacani Daniel Rikhotso wa ka Xamavunga. So hina hi ri va Rikhotso hi lava ku hundzisa marito ya ku khensa eka n'wina va Mawayi, n'wina va maseve wa hina lava mi nga hi tswalela ntombi yi ta yi ta hluvukisa muti wa ka hina wa ka Rikhotso. Ha mi khensa swinene, hi mi hluvulela xihuku. Se swi nga leswi hi nge ri eka mhani wa hina, fambani hi ku rhula, fambani mi ya wisa hi ku rhula, fambani mi landza mukhalabya wa n'wina Mkhacani, mi ya mi ya wisa swin'we hi ku rhula. Loko swi ri swa laha misaveni mi tsutsumile ya n'wina ndzima mi mi yi khatsile yi fikile makumu hi mi vonile. Ha khensa, fambani mi ya wisa hi ku rhula. Inkomu. I wish a long life to my enemies. A long, a long life. A long life. I wish a long life. I wish a long life to my enemies. A long, a long life. A long life. I wish a long life. I wish a long life to my enemies. A long life. Okay, hi khensile sweswiwani hi ya teka xiyenge xa kereke hi laha hi nga ta kuma marito hi va khwayere hi kuma marito hi va manana hi tlhela hi kuma um marito hi vurhangeri bya kereke ni ta kombela hi fambisa sweswo hi karhi hi hlonipha karhi hi hatla hi fika hi ku gegege hi siyerisana hi ndlela yeleyo a hi yeni I wish a long life. A long life. Long life to my enemies. A long life. Long life. A long life. I wish a long life. I wish a long life. A va hatlisi va ta lava ta ku ta yimela khwayere. A long life. A long life. I wish a long life. I wish. A long life. I wish a long life. I wish a long life to my enemies. I wish a long life to my enemies. A long life. Ku rhula ku ve na n'wina. Xeweta mufambisi wa ntirho. Khensa loko mi hi nyike xikarhani ni xeweta vafundhisi va vuhosi va ka ministara vurhangeri bya ka bya Giyani na matlhelo na vanhu hinkwavo na mi xeweta mina hi mina mhani Marita ni yimela khwayere mhani a ku ri phuphu ya kereke a ku ri dustbin ya hina loko mi ni vona ni yime laha ni fike laha i mhaka ya mhani loko ni ya ni kwatini kerekeni loko ni ya kaya a ni va ni ri kahle ku rhula ku ve na n'wina um mhani va tirhile akerekeni hi lahlekeriwile hina hi ri khwayere na kereke yi lahlekeriwile hikuva ku ri tona tiphuphu ta kereke ti-dustbin ta kereke um hi lahlekeriwile sesi Josephina hi rila na n'wina mara lexi ni tsakisaka ni tsakisiwa hi ku mhani va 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 nyikerile kerekeni va nyikele hi sesi Josephina sesi Josephina va fana na Samuel loyi a tshama tempeleni a khongela Xikwembu sesi Josephina va tirha va tirhela kereke hi ku ti hi ku tinyiketela na nkarhi wun'wani a va siya na mhani va karhi va vabya ni twa va ku marito ni ku hi va ku ni huma a Giyani a ku ri na meeting Mhani va sale na mani loko munhu loyi a ku i huma Giyani va ri na meeting na hina loko ku ri na swin'wana la kerekeni hi fowuna ka Josephina hi vula a hi vula na hi vula na wena wena ni se Josephina ku na va yena kerekeni ndlisa ku yini a tsutsuma a ta kerekeni a va siya loko a fika a to fika a jahile mhani a ku ri mhani va kahle kerekeni ni hleketa loko va ta hetelela ku ta kerekeni hi ri xikhongeleni kun'wana la hi vhuma risimu rin'wana ra swifefo swa moya ri hisa swinene va cina va juluka Josephine a ta ka mina ku ka maritani ku hi a ku wa yi nga byeli mhani hulu wa wena va suka vona va juluka ni ku hayi va sukeli wena va cina kasi a ku ri ku hetelela ku ta kerekeni ni twe sesimorini va ka va rhandza xizulu siku ro sungula loko a hi byerile hi ya hi ya va vona loko hi fika hi nghena va ku sanibonani Xizulu xa kona xi dyohelanyana. Va ku ni vo vani mina? E va ku vona a va khuluma Xizulu Alexander hi vulavula na vona hi Xizulu. Mhani a ku ri mhani va kahle hi lahlekeriwile hi khwayere. Hina hi ri khwayere hi ri mhani fambani mi ya etlela hi ku rhula. Sesi Josephina hi sala mi mi sala mi tirhela kereke hi ku tiyimisela ku tlula leswiya a mi endla swona. Ni twa mi karhi mi vula ku sweswiwani mi chuchekini ku nga ri hi ku tsaka ku ri ku ri ku ri hi leswi Xikwembu xi nga endla swona. Salani mi ta hi tirhela. Sesi Josephina i munhu wo rhandza kereke wo tirhela kereke. Hina hi lahlekeriwile hi mhani. Mhani fambani mi ya etlela hi ku rhula. A ku rhula ku va na n'wina. Na mi xeweta hi vito ra Yesu Kreste. Ni xeweta na vinyi va misava na vafundhisi va hina va le Giyani na vafundhisi va hina va la Tiyani na vafundhisi van'wana na van'wana va tikereke tin'wana ku loko hi hlanganile lahawani hi vana va munhu hinkwenu ta ku kurhula ta sungula ntsumanyana risimunyana a ni nga yeleli ngopfu nkarhi wu fambile mhani marito va swi veke kahle leswi va nga swi veka hinkwaswo vuma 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 wemsi awuvume vuma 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 wemsindiso loko ni sungula risimu leri ni twa ni twa ku vava ngopfu ku vuma vuma ku na ku na ku sindzisiwa kaya ka hina azulwini hambi wa ku lava hambi a wu ku lavi i ta ze i sindzisiwa ku i ze hina ni yima ni ri manani wa kereke hi mina manani nyani simathevuya ni ta ku ku rhula ku va na n'wina ni va manani wa kereke ya wa vunharhu hi twa ku vava ngopfu loko ku humelele mhaka leyiwani ni ta ku ku rhula ku va na n'wina ka vula leswi va hlayisaka swona mhani marita mina ni sungule ku va vona loko va cina kwalaha va nga cina kona ni sungula ku swi langutisa ni ku hayi kona laha ku na swin'wanyana ni ta ku rhula ku va na n'wina manani lavawani a va lunghe ngopfu ni ta ku ku rhula i manani lava vekiwe xirho exikarhini ka kereke ya hina vamanana se a ni nga vulavuli swo tala ta ku ku rhula ku va na n'wina ta vuyela hansi hi ra Yesu Kreste amen. I nkarhi wa leswaku hi ta hlamusela leswaku a hi kerekisa ku yini na vamhani ku rhula ku va na n'wina um ni karhi ni xeweta tihosi ta hina na varhangeri va hina va ka ministara na vafundhisi va hina va la kaya ku rhula ku va na n'wina laha nga yima lawani i mfundhisi Ngoveni hi te hi ta yimela kereke ya ya ka ZCC e eh ya ka number FD 55 hi lahlekeriwile swinene loko hi fambile hi mhani wa hina wa nkoka laha na loko hi fike lahawani a hi fika hi khomeka kahle mina loko ni ri laha mutini wa ka rikhotso la hi le ka vakokwani lawani mhani va huma la ka rikhotso ku rhula ku va na n'wina na loko ni yime lawani ni kuma ni yima ni tiyile ni karhi ni hlamusela mafambele ya kokwani wa ka rikhotso se hi lahlekeriwe swinene kereke ya hina a hi tiva hi ringanile sweswiwani a ha ringananga sweswiwani hi na shortage yikulukumba hi ku titsongahata um hi ta teka tintambu ni nyika na lava ni nga na vona na vo va veka mambirhi manharhu ku rhula ku va na n'wina a hi nkarhi leswi wu nga famba ni ta tlhela ni tlherisela tintambu eka vakulu va hina nkarhi wa n'wina Siriko Ngove bula na van'wana eh lero na loko ku ri hava a hi nandzu a na hosi va kona va ta vulavula a ni muganga wa hosi eh mukhanselara va kona hale mukhanselara eh va kona eh a va ti mukhanselara eh hi karhi hi teka risimu Fambisa emahlweni, olorisa moya wanga. Eka mfambisi wa ntirho ni losa vaparule ni losa vanikati valomake esimhambisayo namhlanje abohlatshwayo nina bomahayise hi rhandza ku mi losa hi losa kereke leyikulukumba hi losa eka mahala kufunwa mamba ya vukarhi ndava ta va ni endla xihoxo ku va ni nga vuli leswi hi ku yimela masipala hi hloniphiwe ngopfu namuntlha laha nga yima laha i mawayi lava fambaka hahani a ni nga ta vulavula ta vahahani hi tele swa masipala Collins Chavani i masipala lowutsongo lowu nga ku tirheni swinene loko ni ku hi hloniphiwe ngopfu namuntlha mufambisi wa ntirho lava nga kona loko ku masipala wa famba hi voho municipal manager wa hina RR Xilenge loko masipala va ku wu le ku tirheni kahle hi vulavula nhloko leyi hi vonaka laha lexi nga xi vulaka a hi tangi ku nyika report ma yi tiva matirhelo ya hina na ku hi dyondzisiwile maendlelo ya swilo ha ku heta ku nyika report aka ndava hi ti 9 ta April ku famberiwa eh imali swi vekisa sweswi ku famberiwa yani hi lahlekeriwe ngopfu tanihi masipala kusuka ka munhu wun'we swi vula leswaku ri mali leyi a hi yi kuma a hi nga ha ta yi kuma yi helerile mali yi ta tsemeka a yi nga ha ta fana na ku sungula lexi hi nga xi vulaka hi ri masipala hi hluvulela Mhani lava xihloko aka leswi va nga swi endla ku kurisa vana va tiyimela ku aka muti lowu wu tshamiseka wu va kahle. Lexi hi nga ta xi vula futhi i ku kombela ku khomeriwa gandaganda kumbe grader a hi grader swona leswi a mi swi lavise swona hi kombela ku khomeriwa swinene hi kombela leswi aka n'wina mi nga ta la leswaku laha tikweni hi na tikhawaxi timbirhi ikhonomi ya n'wina mali leyi mi nga yi khoma yi nga tlheli sukani mi sapotile laha kaya hi ku hlantswa timovha ta n'wina na swo dya swi kona kwala na ndhawu yo tima torha yi kona kwala tikweni loko mi lava ku ta tiva hi timhaka ta nkuna crawl wu le hansi ka masipala wa Collins Chavani a yini hi ya vona leswaku masipala wa hina wu tshamise ku yini ta ku ndlela hi ku rhula wena n'wamawayi ndlela hi ku rhula wena wa ka hlatshwayo hi ta tshama hi ku tsundzuka hi minkarhi hinkwayo khensini fambisambili eh ku ri loko Ndabezitha va fanele va tlakuka hi suka hi yima hi va hlonipha a ni ta kombela hi ku tsongahata a hi yimeni hi hlonipha Ndabezitha va ta va ta nyika Indaba esithamanyande mkhondo mahlasela nguJozi wegedlegedle amatlhari na tinhonga wethundela thundela li nga hambi lihamba li nga vuyi wozetha mkhondo ka ndava kumahlabahlaba kunomahlenga wemngoni wakubengwa uyabenga ngoba uyazi ukuhlaba futhi uyazi ukushaya ushaya phansi naphezulu ndaba ezitha zitha mkhondo wemalele egoqile icamele hawe wesihlangu umkhosi yasukuma uyisihlahla semndlebe ahlala inyoni mayingahlali yachithika siya mathambo ndaba ezitha zitha mkhondo wena mala kufuma wena malume yi tshika nomo wena mamba ya vukari wena khoma ndlati hi vurhena matlhari inkomu eh, na khensa eka mufambisi wa ntirho xo sungula ni rhandza ku xeweta vaakatiko hinkwavo va tiko ra ka Nkanyani na vaakelani va hina maxaka ni vuyelo hinkwabyo lebyi nga kona Hi rhandza ku mi tivisa leswaku hi ri vukosi bya ka Zitha, vukosi bya Timamba hi khumbekile swinene hi ku siyiwa hi Manana Rikhotso. Leswi ndzi swi vurisa hikuva va ve na xiave swinene eka nhluvuko lowu nga va kona laha tikweni. Lavakulu na lava van'wana va nga swi vona va nga tsundzuka ku ze ku va na nhlangano va ku i K Group. Hi van'wana lava va va nga wela aka loko wu simekiwa na van'wana vakhegula va kwala tikweni. Nhlangano lowu wa K-Group a wu pfuneta swinene aka ku hunguta vusweti hikuva hi kule vusweti bya ha tele la tikweni kambe a va swi kota va dyondzisiwa ku endla tijamu, ti-peanut butter na hinkwaswo. So ku khumbeka ka hina i ku veni swo tala a ha langutele ku dyondza eka vona. Xin'wana futhe hi nga tlhe hi va vona va hluvukisa ndhawu ya hina vona ni mukhalabye wa vona timhaka ta bindzu ra mathekisi laha a ya pfuna vaakatiko va Tiyani hi ku angarhela na vaakelani va hina leswi a hi tinyungubyisa hi swona. Ni hleketa ku ze ku va na nghoma leyi a yi qambhiwile ya kereke ya ka Nkanyana yi hlamusela swinene leswaku tithekisi ta ka Rikhotso loko ti suka ka Diza ti ya yima aka Mamba yi tlambiwe hi kokwani wa tlilasi Nkanyana a va yi hlavela swinene na vona mhani hi ri kwala migingiriko ya vona hi yi vonile ni ta ku eka vona mhani N'waphambati mhani Rikhotso a va wisi hi ku rhula matimu ya vona hi ma vekile hi ta tshama hi va tsundzuka ndzi swi vurisa hileswaku ku loveriwa hi munhu lonkulu etikweni aka hina lava ha kulaka swi fana na loko ku tshwe layiburari. Na khensa. Tahari kavona Jesu nitsa hatila Dili zeti tile Lekisali Zili Ku rhula ka Xikwembu ku ve na hina hi ya kuma rito ra Xikwembu message from Almighty hi Reverend Elliot Tshepo ya ke tlhari ke Jesu ke lapetse ke lapetse ho aye ke Inkomu mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha eka varikhotso ni maxaka hinkwawo eka vamahwayi Mahwayi eka vafundhisi hinkwavo lava nga kona haleni vafundhisi va kereke ya ZCC na va tikereke tin'wani eka vandhavezitha lava va nga kona haleni eka vayimeri va mfumo vayimeri va masipala eka vakhandli va nhlonge hinkwerhu hina hi nga swi kota ku ta ta fika ka ntirho lowo heleketa mhani wa hina na mi xeweta hinkwenu hi vito ra Kreste hi ngo amen. Un'wana ni un'wanyana u vekeriwe nkarhi va vabya van'wanyana va kuma tinghozi van'wanyana va dyiwa hi mati van'wanyana va lumiwa hi tinyoka van'wana va dyiwa hi tingwenya van'wanyana va tshwa kunene hi ndzilo kambe eku heteleleni hinkwavo va va se va rhurile eka misava leyi ni la ku kombela leswaku Eka siku leri ra namuntlha hi ya hi ya languta ebukwini ya Vafilipi 3 hi ta hlaya verse 20 na 21. Vafilipi 3 verse 20. Ni miri wa yena lowo kwetsima hi laha a nga ni matimba ya ku tivekela hinkwaswo ehansi ka milenge ya yena. Loko mo yi hlaya hi Xinghezi ka King James Version yi ri for for our citizenship is in heaven that it may conform to his glorious body according to that working by which he is able to even subdue all things to himself. Laha hi hlayeke kona hi kuma tsalwa leri a ku ri papila leri ri nga tsariwa hi muapostol Paul. Muapostol Paul mi ta tsundzuka ku Yesu Kreste a ri na vaapostola va 12 mara muapostol Paul u hundzuke muapostol wa vu 13 loyi a nga hlangana na Kreste eArabia. So muapostol Paul a tsalela kereke ya le Filipi yena enkarhini walowo loko a tsala papila leri a ri khotsweni eRhoma. Kereke ya le Filipi yi simekiwile hi muapostol Paul hi vo 52 AD. Loko a simeka kereke leyi hi laha a nga hlangana kona na mhani wun'wanyana wa n'wamabindzu va ku i Lydia loyi a nga va na xiave xikulukumba eka ku simekiwa ka kereke leyi ya le Filipi. Kambe ndzi la kombela leswaku a hi languteni swintsanana eka tivhese letimbirhi leti hi kuma laha hi tsundzuxiwaka leswaku laha misaveni a hi le kaya laha misaveni hi to tshama swa nkarhinyana muti wa hina wu le matilweni loko hi si titwa a ti humelelanga embilwini ya munhu timhaka teto Xikwembu xi ti lunghiseleke lava xi rhandzaka hi marito man'wanyana Xikwembu xi lulamisile kaya ra le tilweni ri saseka hi ndlela leyo hlamarisa lero mahlo ya hina a ya se tshama ya vona ku saseka ko fana na kona marito yo nandziha lama ya nga le matilweni a ya se tshama ya twiwa hi tindleve ta hina mhaka ta leswaku la misaveni a hi le kaya Verse 21 yi ri Jesus Christ will transform our lowly our weak bodies that it may conform to his glorious body according to that working by which he is able to even subdue all things to himself. Loko loko mo va mi yi langutile laha hi nga yi hlaya kona hi Xichangani hi leyi nge la nga ta hundzuluxa miri wa hina lowu solekeke a wu endla xivumbeko xin'we ni miri wa yena lowo kwetsima, hilaha a nga ni matimba ya ku tivekela hinkwaswo ehansi ka yena. The transformation of lowly bodies, of weak bodies, to glorious bodies can only be done by Jesus Christ and no one else. The Bible indicates that those that will have glorified resurrected bodies will be having a body that will have certain properties. Miri lowu ta va na swihlawulekiso swo karhi loko se wu ri miri lowu hundzuluxiweke wu va miri lowu kwetsimeke. Miri lowu wu ta kumiwa hi lava va pfumeleke eka Yesu Kriste. Xihlawulekiso xo sungula hi lexi ngo, This body will be imperishable. Hi marito man'wanyana, miri lowuwani wu ta va se wu ri miri lowu nga ha vabyiku, wu ri miri lowu nga ha feki, i miri lowu nga ha boriki. Leswi swi kumiwa hi lava pfumeleke ka Kreste. This body will be glorious. I miri lowu wu nga ta va se wu ri miri wa moya. This body has no physical limitations. Miri lowuwani i miri lowu loko tivanti ti pfariwile ti khiyiwile wa swi kota ku nghena wu tlhela wu huma handle ko va wu tshova rivanti. Loko ku ri na lava va rindzeke, maphorisa ya rindzile ya khiye tigede hinkwato, wa swi kota miri lowu ku fika wu hundza kwanaya wu nghena, gede ri pfarile ri khiyiwile kambe wu nghena wu ya endla leswi wu endlaka swona wu tlhela wu famba. Xihlawulekiso xin'wanyana hileswaku miri lowuwani it's said to be a powerful body. I miri lowu vaka wu nyikiwe matimba hambiloko ku ri hi ku loko wu ya byariwa a wu ri miri lowu a wu hele matimba. I miri lowu wu swi kotaka leswaku hi xilungu va ri this is a body that can bilocate. In other words, miri lowu wu nga kota ku va ka tindhawu timbirhi hi nkarhi wun'we. Miri lowuwani wu nga kota ku wu kumeka wu ri la hi nga kona sweswi kambe wu va wu ri le Giyani. Vanhu hinkwavo va vula hi nkarhi wun'we va ku no hi 10 o'clock a hi ri na wona miri lowu la. Hikwalaho ko va wu ri miri lowu kwetsimisiweke hi Xikwembu. Miri lowuwani i miri lowu kotaka ku famba mpfhuka wo leha hi xinkadyana xintsanana. Hi ti-seconds ti nga ri tingani wu nga va wu sukile la se wu ri le Joni. Sweswi ni hetaka ku vulavula se wu sukile la wu le Joni. Vanhu lava va vaka miri ya vona yi hundzuluxiwile se va ri lena etilweni, ekaya etilweni, a va need transport leyi hi tirhisaka yona la. A va lavi mabazi, a va lavi mabasikiri, a va lavi swigolonyana swa tidonki, kambe va swi kota ku va va famba hi voxe va suka eka ndhawu yin'wana va ya ka yin'wana hi nkarhi wuntsanana. Nakambe ku vuriwa leswaku miri lowu i miri lowu vaka wu sasekile, hikuva xilo lexi endliweke hi Xikwembu xi saseke ku hetiseka. Vanhu lava nga ta va va ri na miri leyiwani i vanhu lava va nga ta kumeka va sasekile, va hatima hi ku saseka. Xana swi nga endleka ku na wena u ta va u ri wun'wana wa lava va nga ta kuma miri lowu ke? Xana swi nga endleka ku na hina kwala va kona van'wana lava nga ta va na nkateko wo va miri ya vona yi cinciwa yi kwetsimisiwa leswaku va kota ku ya nghena ematilweni ke? Those who choose and believe in Jesus Christ will enter the kingdom of heaven, but those who refuse to believe in Jesus Christ will be thrown into the lake of fire, which has been prepared for the devil and his followers. I swa nkoka ku va hi tsundzuka ku loko ha ha ri la misaveni la hi tsundzukaka kumbe hi swi tivaka leswaku a hi le kaya, a hi tilulamiseleni leswaku siku siku leri ri nga fika ka mhani wa hina loko ri fika ka hina na hina hi ta va hi tilulamisele ku ya kuma miri lowu kwetsimisiweke, miri lowu nga ta hi pfumelela leswaku loko vafi va pfuka na hina hi swi kota ku ya nghena eka mfumo wa matilo. Eka va Rikhotso, va Mahwayi ni maxaka, mana wa hina va hetile rendzo ra vona ra la misaveni, va fike makumu ka rendzo ra vona. Va hetile mitirho ya vona leyi a va nyikiwe nkarhi wo yi tirha. Va rhurhile eka misava leyi. Va fambile. Kutani ha mi khongotela ku sala mi khomana mi va un'we. Ha mi khongotela leswaku mi sala mi alela Sathani ku nghena exikarhi ka n'wina. Loko ku ri na nyiko leyi yi nga nyikiwaka mhani hi vana va vona i ku va vona hinkwavo va sala va khomanile va ri un'we. Ku na xivuriso xin'wanyana xa Xipedi ni xi rhandzaka swinene. Xivuriso lexi xi ri, Tša hloka seboka di šitwa ke nare e hlotša. Hambiloko mo va mi ri xipano lexikulukumba, loko mi ri hava ntwanano, mi ri hava ntirhisano, mi nga tsandziwa hi xintirhwana xintsanana xo olova. Kutani ha mi khongotela leswaku salani mi khomanile, manani va mi kombile ndlela. Kutani ha mi khongotela ku ya mahlweni mi tirhela Xikwembu. Ku tirhela Xikwembu swi ni hakelo leyikulukumba ematilweni. Tanihi Davhida loko a lela Solomoni, Tiyani timbilu, mi va vavanuna ni vavasati, mi hlayisa nawu wa Yehovha. Yehovha na yena loko a mi languta a vona mi tikarhatela ntirho wa yena, u ta tsaka hi n'wina ivi a mi hlayisa. Loko hina hinkwerhu hi famba ntirho wu herile, Yehovha a nge fambi, u ta sala na n'wina. Yehovha wa ha ri na mhaka na n'wina. Yehovha wa ha ri na leswinene leswi a mi vekeleke swona emahlweni. Kutani tiyani mi ya mahlweni, Xikwembu a xi mi katekise xi va na n'wina. Onge mhani wa hina va nga etlela hi ku rhula. Awuswenkela Yesu Kreste, you will never come on. Awuswenkela Yesu, oh, you will never, you will never, you will never, you will never, you will never. Awuswenkela Awusengela, you will never, you will never, you will never, you will never, you will never. Ku rhula ka Xikwembu ku ve na hina. Eh, hi ta ya ka xiyenge xa ti-announcement loko va karhi va ta hi ta va hi khe hi yimbelela hi ku lona va rata bophelo bohlaphepho bohlapheba aje hopola tsietsego hopola tsa tsela e Israel e zaba aye e Eka mufambisi wa ntirho, ministri ya hina, DPTT, maluku ya kereke eka vuphara, NHCCT ya mixeweta hi marito manharhu, ku rhula. Ni yime mahlweni ka n'wina ku mi nyika switiviso tanihiloko ni rhumiwile hi va ndyangu. Va kereke ku ta va na switexini swinharhu. Laha hi ta veka xa vafundhisi, hala hi ta veka swimbirhi swa khwayere, la garage hi ta vekela va vukosi, mamba ya vukarhi, and then le ndyangu hi ta vekela va ka Mahwayi na vinyi va ndyangu na va Masebe. A sitting room hi ta vekela ministry, and then a n'wina va community hi ta mi setela power station kwala tikhorhweni laha na laha na hala ya kun'wanyana a ku ve ku rhula. Inkomu nkhensini. Kaya va ta va ta hi kombela tindlela hi ya eswilahlweni loko hi karhi hi yima hi minenge. Loko ha yima hi minenge, mafambelo ma hina ma yimise xileswi a hi tlakukeni. Ku ta va na hearse, endzhaku ka hearse ku ta va na timovha timbirhi leti hi ku titsongahata ha kombela a hi ti tshikeni ti teka va ndyangu. Mi ta pfumelana na mina leswaku ndyangu lowu wu navile nyana, a hi va tshikeni va nghena la ka timovha letiya. Naswona ku na tibaki tinharhu leti ti nga lulamiseriwa ku ta rhwala vamanana va khwayere, na tona a hi ti hlonipheni hi ndlela yaleyo. Tiko ra Xikwembu ri kona, ha ri voniwanga hi mahlo, kambe timbilu ta ku ta ri vona, ta ri dzunisa. Ku rhula ku va na n'wina. I nkarhi wa ku ri se hi famba hi ya kule swirhapeni. Ku rhula ku va na n'wina. Timhaka va vulavurile hinkwato mi ti tweli, mina se ni to faka ni to veka xikhongelo lawani. Ku rhula ku va na n'wina. A hi tsepeni hi pfala xiyenge xa la kaya. Inkomo Yehovha Tatana Xikwembu xa matimba hinkwawo, hi komberile aka wena nga henhla henhla loko hi sungula ntirho lowu. Hi wu tirhe hi ku hetiseka a vito ra Hosi ya hina Yesu Muponisi wa hina. Amen. Nkarhi wa n'wina. Yesu ku nga heriki Yesu wa hina u ta va na hina hilaha ku nga heriki Yesu wa hina hilaha ku nga heriki a khome u ta va na hina hilaha ku nga heriki Yesu wa hina u ta va na hina hilaha ku nga heriki Yesu wa hina u ta va na hina hilaha ku nga heriki Yesu wa hina u ta va na hina hilaha ku nga heriki Yesu wa hina u ta va na hina hilaha ku nga heriki Yesu wa hina u ta va na hina hilaha ku nga heriki Yesu wa hina u ta va na hina hilaha ku nga heriki Yesu wa hina u ta va na hina hilaha ku nga heriki Yesu wa hina u ta va na hina hilaha ku nga heriki u ta va na hina hilaha ku nga heriki u ta va na hina hilaha ku nga heriki u ta va na hina hilaha ku nga heriki u ta va na hina hilaha ku nga heriki u ta va na hina hilaha ku nga heriki u ta va na hina hilaha ku nga heriki u ta va na hina hilaha ku nga heriki u ta va na hina hilaha ku nga heriki u ta va na hina hilaha ku nga heriki u ta va na hina hilaha ku nga heriki u ta va na hina hilaha ku nga heriki Yesu wa hina u ta va na hina hilaha ku nga heriki Yesu wa hina u ta va na hina hilaha ku nga heriki Yesu wa hina u ta va na hina hilaha ku nga heriki Yesu wa hina u ta va na hina hilaha ku nga heriki Yesu wa hina u ta va na hina hilaha ku nga heriki Yesu wa hina u ta va na hina hilaha ku nga heriki Yesu wa hina u ta va na hina Yesu wa hina u ta va na hina hilaha ku yi pakela ka mavoko Eh, acha. Hlangana. Five. Five. Ah, yeah. Abangizo kaditoko mure nagiyena luna mafasi mafasi le magodimo lifa emurena lifa emurena lifa emurena lifa emurena lifa emurena. Mi nga khomi xexo xexo xi khoma hi tikisela ma yi jeka tshikani xexo tshikani xexo e ma yi tikisela e khomani la side. A ri hansi ndzhaku a ri hansi ahi a a ndzhaku a ri hansi. Katsatsa kafela batla anti Jesu Jesu akilila la ya ampitsa ha re tlhoba o fole o fole matswalo anti Jesu so hu Eh ni vone mufambisi va tshinela kusuhi na mina swa tikomba ku hi amukelekile swinene hi ta teka ntirho lowani eka lowu karhi hi karhi hi hlonipha migingiriko yaleyo humela kwaleno loko yi karhi ya mahlweni hi nyiketa mfundhisi Mabasa mfundhisi Mtenda va hi tirhela ntirho. Hi fikile laha hi nga kombela loko hi suka ekaya leswaku ri hi ya kona se sweswiwani hi fanele hi khensa Xikwembu ku va hi fikile haleno hikuva hi twala yi ngo matsolo hinkwawo ma ta ni khisamela ma ni khensa a hi khisameni khongela Xikwembu xa matimba hinkwawo evitweni ra matimba ra Yesu Nazareta ha ku khensa hi fikile endlwini leyiwani Jehovha Xikwembu yi akiweke laha ku vekaka kona kokwani. Hi kombela moya lowo kwetsima leswaku Xikwembu wu hi rhangela mahlweni ku tirha ntirho lowu ka makumu ka wona. Evitini leri hanyaka ra matimba ra Yesu wa Nazareta. Amen. Ku rhula ku va na hina. Hi fikile laha hi teke ku ta ta veka masalelwa ya mhani wa hina. Kutani loko hi ta va hi fikile ku na marito ma nga ri mangani lama hi nga ta ya languta. Loko hi languta ka buku ya Vakorinto 15, Vakorinto wo sungula chapter 15, hi hlaya verse 42 ku ya fika ka 44 yi ri swi ta va tano eku pfukeni ka vafi miri wu byariwa eku boleni wu ta pfuka lowu nga boriki Wu byariwa xi ri xilo lexi nga ni tingana, wu ta pfuka wu kwetsimile. Wu byariwa wu ri ni swivavi, wu ta pfuka wu ri ni matimba. Wu byariwa wu ri miri wa nyama, wu ta pfuka wu ri miri wa moya. Hi marito man'wanyana, loko hi va hi ta, hi ta ta veka Mhani wa hina haleni ho ta ta byala mirhi loko hi byala mbewu ha swi tiva hinkwerhu leswaku mbewu yaleyo loko yi byariwile ya bola ivi ku kota ku mila leswi swintshwa se na vona loko va ta va va ri laniwani Ha swi tiva leswaku Bibele ya hi tshembisa leswaku vafi hinkwavo ku ta fika nkarhi laha va nga ta pfuka. Kutani ni ta kombela eh lava a va yimbelela na mukhegulu kumbe lava va nga kotaka ku hi tekela xifila ku tekiwa xifila xi karhi xi hamiwa ivi eh bokisi ri ta va ri karhi ri rhelela katsongotsongo hi hama ni ta va ni karhi ni hlaya ematsalwa haleni Famba kahle wena n'waphapati famba ya va rungula hinkwavo i nga rivali ku Vana avohle Etlela hi ku rhula famba i ya va rungula hinkwavo u nga rivali vamakwenu wa wena u nga rivali vatswari va wena etlela hi ku rhula wena ntombi ya ka mawayi Kambe sweswi Kreste u pfukile ku feni, kutani u vekiwe xirhangana xa lava etleleke, hikuva rifu leswi ri humeke hi munhu, ku pfuka ka vafi na kona ku huma hi munhu. Kukota leswi hinkwaswo hinkwavo va faka hikwalaho ka Adamu, Hikwalaho va ta tlhela va pfuka ha Kreste. Kambe un'wana ni un'wana u ta pfuka exiyin'weni xa yena. Xirhangani i Kreste, endzhaku valavo va nga va Kreste va ta pfuka eku humeleleni ka yena. Avo uphala avali fa thalimba hotari mahu mali ma yavasatse asatse ibita Hape ku va rhumela rhumelelia tsali tsali titshava atsavu pi bophelo ke bophelo ke wena hape empa batho ha ba tsebe ha ba tsebe bophelo ke bophelo ke wena fe empa batho ha bophelo ke wena fela bophelo ke bophelo ke wena Hi ta kombela misava hala hi ta chela le ta kombela vafundhisi lava va pfumeleriweke ku byala va tshunela hale mahlweni hi ta tirha swin'we bophelo ke wena fela bophelo ke wena empa batho empa batho ha ba tsebe ba kgelose ba kgelose tsweke tsela ba kgelose Linet laha va nga ta hi khensela ntirho Jimmy Vukeya vafundhisi va ta yisa ntirho a mahlweni a ku ri a yi kona va timhisi ku hava rito hi va society rito hi va society Inkomu ni xeweta vanhu hinkwavo hi vito ra matimba ra Yesu amen khensa Xikwembu loko namuntlha hi swi kotile ku yisa kokwana wa hina endlwini ya yena ku hetelela a ni na marito ya ku tala lexi nga ta vula xona i ku loko mi na swivutiso mayelana na Doves hi ta va hi ri kona le kaya le ndyangwini leyi mi nga yi chaveni tshinela mi ta mi ta hi vutisa Xikwembu xi mi pfuna xi mi katekisa inkomu na nkhensa swinene va swi twile byalani xiluva xa mina voni ha mi kombela ku ri hi hatla hi ntirho wu hi talerile Kilela moya kilela moya kilela moya kilela moya kilela moya kilela moya moya wa ka kilela moya kilela moya kilela moya kilela moya kilela moya kilela moya moya ka U tsundzuka meleke khandziya mutlaka Loko u hete ku dya inkomu Inkomo swi vulavuli hinkwaswo. Sweswi i nkarhi wo hi tlherisa ntambu emahlweni ka vafundhisi va ta hi khongerisa va hi pfalela ntirho. Nico. Akankeka atsiwatsila icheile icheile elefo icheile elefo Yandisanka Okay. A swi lavi mali swi lava mintirho ntirho lowunene a swi lavi mali swi lava mintirho Ku rhula ka Xikwembu ku ve na hina. A ni bula na va ndyangu va pfumela leswaku loko va ri ku tirheni na nongonoko wu ya emahlweni ku endlela leswaku hi nga va jahi va nga ta endla swilo swa ku tsutsuma. So n'wina vo tirha tirhani kahle mi nga jahangi ni endla ntirho wa ku saseka. Ku rhula ka Xikwembu ku ve na hina. Loko nongonoko wa hina wu karhi wu ya emahlweni hi ta kombela va ta hi endlela ku veka swiluva lava va nga langiwa ku ta veka swiluva a va tshineli haleni emahlweni. Sifapano kiwoga wena wena moki wa maligatswa maligatswa ma ke be motle ke be mo ke ka sebetswa ka sebetswa ya le ha ho letho ha ho letho le thusa kapa kapa ke le le kapa mahloko mahloko mahlo bola besike besike kisa tu hayeseke hayese wela fela nonya nonya na di ha mahlo titula titula mo bona ago ha ago rusa la ya Jesu. I pela pela mi nga tshika mo famba mi nga yimelanyana xifelanyana mara na hi hlaveleleni mani hi jwale ke tla oroha khalasi leo ke tshepile ke tshepile bopholo ha motsiwa siyo kutsiwa siyoneho kutsiwa siyo hon ku rhula ka Xikwembu ku ve na n'wina. Jesu ka sivilivili Jesu sivi livi selila se selila lecha tlotlolona tlotlola hisi raye hlohohlo hoya ditšha hloya ditšhaba hloya ku rila ka xikwembu ku ve na hina ku rila ka xikwembu ku ve na hina ku na risimu rin'wanyani va ri rhandza ngopfu mfundhisi khosa ro yimbeleriwa hi nyoka mara a yi nga yimbeleli swo chavisa a yo hlamala ntsena yi ku hakele je kele bobi wokile yake se harava na harava etsa leve na ke bonewa ke mohlolohlolo ke mohlolohlolo a ke rata lena ke rata lena ka rato lene ka rato lele ka na ke bone na ke bone ku rila ka xikwembu ku ve na yini timhisi a ti vulavuli Inkomo ka n'wina vakhandli va nhlonge hi karhi ni khensa timhisi leti ti nga kota ku fika hi wavunharhu ti tshikile ni mintirho ya tona hi ta hi nga twa ku ta ku ri ku humelele swo biha lani hi ta hi ta va pfuna ni ri khomisani sweswo n'wina laha ma ha kokelaka ndzhaku eyi ni vona khombo ni ri hlomulo lerikulu xa vumbirhi khensa na va muti ku va hi kotile hi va hi tirhisanana kahle hi nga zangi ni vonile xa ku biha a ni tivi akhoneni mara mina hinkwanu ni kha ni vutisa a ni vonangi xo biha ko se ka n'wina timhisi na mi khensa ni karhi ni vuya futhi ka n'wina va ka rixaka ni karhi ni kombela ku ta ku ri leswi mi nga swi endla hi kombela ku ta ku ri ka nkama lowu taku loko hi va hi karhi hi cela ni kombela ku va mi va mi ta hi va hi karhi hi kombisana swin'wana na swin'wanyana ku ri mi swi endlisa ku yini na ku yini mara sweswo ha swi amukela xo hetelela n'wina timhisi hinkwenu a ku na wun'we loyi a fambaka hi sala hi seletela i ntirho wa hina walowo inkomu swi twe timhisi yona ke tsatsi Vote, thanks and announcements. Hi lava ku khensiwa mi tlhela mi hi nyika na switiviso yona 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 inkomu ka mfambisi wa ntirho ni rhandza ku khensa vukorho bya un'wana na un'wana ka kona laha va vukosi tikhanselara vaakatiko vuyeni hinkwabyo bya le kusuhani na le kule mina ni nga Thomas Rikhotso ni komberiwe hi ndyangu ku ta khensa eka ntirho lowu nga endliwa siku ra namuntlha kusukela loko swi humelerile nseketelo wa n'wina mi hi khoma xikatla na support hinkwayo vanyamati va ri va khensa swi nga leswi ke switiviso swa mina ku ta va I'm sure i xin'we ntsena leswi va tivisini a kaya already endyangwini ni kombela ku loko mi suka la hinkwenu hi tlhelela ekaya ku ya hlamba mavoko inkomu Jesu, Jesu, Hi ri ku rila ka Xikwembu ku ve na hina. Mfundhisi va ya ku yi pfaleleni loko yi kiwa va yi tshepi va lahlega vale voye vathi lega aho botlhaleo batho le matla seyo kwana aho botlhaleo batho le A hi tsimbeni matihlo. Xikwembu xa matimba hinkwawo evitweni leri hanyaka ra matimba ra Yesu. Hi rhandza ku tisa mikhenso tintswalo leti mi hi kombeke tona na rirhandzu ra n'wina. Mi vile na hina kusukela eku sunguleni ka ntirho lowuwani. Sweswiwani hi fika emakumu ka wona. Hi ri Xikwembu xa ku vonakala hi kombela tintswalo, matimba ya moya lowo kwetsima, ku famba na munhu un'wana na un'wana ku ya ku hambana ka tindlela leti nga ta famba ka tona. Xikwembu kha hi kombela leswaku Xikwembu moya wa kokwana, moya wa mhani a wise hi ku rhula. Sala na vona tintswalo ta tilo ti sala ti endleka. Xikwembu hi rhangele mahlweni ku ya hi ku hambanahambana ka swifambo swi nga ta famba hi swona evitweni leri hanyaka ra matimba ra Yesu. Amen. Amen. A hi fambeni ku rhula. The group, that's my favorite. That's my favorite.